ជំនឿជឿថ្ងៃនេះខ្ញុំមានប្រធានបទជំនឿមួយតាក់ទងនឹងតាក់ទងនឹងស្បែកនិយាយចំដែលខ្មែរយើងហៅជំនឿភឿដែលពាក្យបរាំងគេហៅអាល់ប៊ីណូសដើម្បីឲ្យយល់ពីជំនឿហ្នឹង ตอนตายยืนดังอัมปีสบายสบายยืนมีมุกเงียไอ้คลาสมีบ้านสตอบหายหายไอ้บ้านจะยืนมีอัดมุนบ้านจะยืนจวมบ้านจะเรียกนามเตอร์เอาไว้ซอบ้านจะมีจะเงือเพื่อเตะตรงนั้นสบาย ដើម្បីឲ្យឃើញខ្ញុំមានរូបបង្ហាញសូមបង្ហាញរូបនេះនេះគឺស្បែកស្បែកយើងមាន3ស្រទាប់ស្រទាប់លើគេហៅ epiderm ស្រទាប់កណ្ដាលគេហៅ derm ស្រទាប់ក្រោម hypoderm ยังเคยย้ายตามปีมีนโรมมีนคลังมีนตะไซมีนสตอบแต่อันนี้เขียมส้มสมปตามาไว้ไปมาไว้เขียมส้มบังหาอย่างปีมาสตอบมาสตอบดำไปอ่ะโลกยุลอันปีหายไอ้บางเชียงการมนยังยึดมน ហើយឯងគេចំបាច់មកចេញមកភុលភុលភុលជាខ្លាំងហើយឯងបានយើងតែលៀកភ្លើងហើយឯងបានយើងលៀកថ្នាំសងងៃនឹងឲ្យសហើយឯងបានជាជំងឺភឿសឹកតែតាក់តងនៃស្រទាប់ស្បែកស្រទាប់ស្បែកទី1ដែលខ្ញុំជម្រាបនឹងគឺថាអេពីដេមវាដល់ពិបាកវាមួយមកជា สตอปสตอปสตอปมีนแผลผมมวยสตอปเตี้ยเอปิเดมดอกปิดบาดมาจังเป็นดอกหัวไงนั่นเป็นยังขัดได้ยังก็ได้ยังเวียดดอกมาต่อเตี้ยจังหายบานเปียในขนมวิจิตรกินดีเจเอปิเทลิยมบานในทางเป็นสตอปสตอปนั้น พลีรีสตราฟิเชบานในทาเวียสตอมในโกโก้เนี้ยเกราตินดีสิจังไฮเกราตินนั้นคือฮะขันบ่ายังยิ่งดาวจึงจะเตะแล้วน้องแข็งให้บ่ายังเปียกใส่จึงสะอาดแต่จึงยังละก็หอมสะดางนักเลิกนักเทศกาลคนในเขียนทรมเลือกดมได้ไอ้เมียนขันเนี่ยให้ตัด ขันปัตตาดาเปยังชกเธออยู่แต่ละบาดคาเกราตินนั่งวะในสารสัตว์ยืนสตอบมวยอย่าหาท้าสะอาดมากไปอย่างใจยืนเคยอย่างนั้นนะแต่อ่อนเมียนทัวร์กาเหมือนใดนั่งตึ้นหรือไม่ปวดกระห้องบาดใดบาดจึงโดยกลงงาอย่าหาโกลงงาบาดใดวิตตึ้นหรือไม่ยังไม่สบายยืนตึ้นหรือไม่ เป็นจังตีมวยได้หาสตัวกรันเกราตินอาจจะบอกว่าไงจังบาดเกจังสาดเกคัดอันนั้นคัดอันนั้นสตัวมาเตี้ยต่อมาเตี้ยได้เวียบันจังจะหาเมลานินปอเมลานโนซิตเวียบันจังปอ จะให้บาดเจ็บเย็นสบายเลืองสบายซอสบายเมาไอปอนั้นแต่ตามเจียเตี้ยโดยเจียเกิดหายยังยำกระดเฉินยืมขืนใส่นั่งบ่มปอนเหลืองติ๊กติ๊กผู้เจียนนั่งเดือดร้อนปัตตายืมแต่เมียนสมบอลนี้สองไงนี้ดาวสตรอมมวยเมียนกระหับเมลานอซิต ได้ยกปัวปีเปรียดจังหาย
bán chỉ dưỡng bò dưỡng hai cầm mai tới tam đôi thà dưỡng cắt chân tới bị son tới tới dưỡng đại dục sẽ đa hơn ngay với việc cầm mai chẳng hai bán sờ to môi tiết cái hai sờ to lăng gà hầm mai pì pì sờ to nắng việc bị chân chiết cà pi cầm ao mê đô ấy chong việc bị chân chiết ao mòn chân chiết cái hai chiết mỗi đại bạch chánh pi làm phô xích tê chẳng hai bàn chiến đạc là hả lẹo xích ná bẹc xài đây có sân nam bẹc phẹ ấy một số sân nam bẹc cứ thay mẹ năng biến hả lẹo xích chẳng bàn chia sở tốt nó có sầm khăn đại sở tốt đầy epidem nó sầm khăn ná đầm bây ca bìa dường đàn tự tiết bán sợ tốt đèn đài kỳ chặt nằm khắc chỗ tới đèn nên kỳ chặt ta cho một chỗ tiết ở chỗ lại nó miền tờ sai chia miền tay và xa miền sai tràn đồ chia rút đi đèn nâng hạt đèn thì nhớ bê là dường thay phử sơ bol cứ đào sạch đâm nắng về vì tiền như nó bán bà hôm không phải dân thật bà hôm anh tụt thở bê là bia khăn dân mình tất chặt mà phấp bà hôm rồi gọi dân phê cái nhà hai bàn cô hôm vì thật lẽ mà đau sự tốt mối tiền ít bố đẹp đã sử bố đau chiếc lại bàn chân nó bê là miếng staphylococ mê rô bô màu bạn chỉ dùng cát môn dùng cát bô hay chuẩn cá dùng chua mấy số bộ khăn mấy dùng chuẩn bàn tới chơi nhà khăn đấy cái hạt xe bom khăn đã à lia khăn đã nên nó hay thùng khăn tịt chẳng dùng khơi cho ba hai này thằng ông rùm nít bay sờ toạc epidem đem ipodem chẳng chẳng bằng hai là chắc ba còn bao dân thứ hai khi ông đang để chi chữ ngữ khá tích đầm bay ở lúc đắng còn bao dân thua khóc bạc bó đào sau tập hiếp cứ bái nền tuôn nền tí ấy là tí bì tuôn nền tí mỗi cứ kể hai cao bia dân thứ áp bái đôi chia rồi liệt rồi lui rồi liệt lương càng na kịch kết phía rồi ta thông hơi mình ai chui rút đá mê rốt chù chẳng bàn rồi liếc thì hai rồi liếc tìm mối đôi dân đa hà thằng ấy thì hà hồn à nâng còn cái đau sạch cái đau mốc cái đau mốt có hòm ấy chẳng cái đông buôn bèo ngay rồi có dân liếp à chiếc cà phía cũng đau thế dân ọt miên là liếc à liếc tìm bí bông thích à liếc tìm bấy đau về chỗ à sắp bày nâng hai bán nè đại chia nắng tiền mốc tiền sẽ bái chiêm xét ở liệt đói tất cả si liệt đói tất cả si nắng hai đại dương khơi nha cái chia hai bàn cái thứ grab bàn này thá cái biên đôi chia dương khơi khơi nhà cái la lại từ đang bao toàn nó cái do ở sân bay hôm nắng à nắng cả chân đá cái biên khao cả lại tục sáy cái do anh đang mà hổm à cả lại ngăn tái bao việc đó mà với sáy dưỡng cho nhiều với dưỡng xa được thôi mà là anh đang chốt đau cụ bèn ai cái tê còn là chừng dưỡng sáy nắng còn biên cụ bèn ai cái tê còn là biên nè ai cái hao cai lòng o thưa ở xa nắng còn biên nè ai cái tê còn là bê thua ta toi tài riêng mình chơi xuống ai cụ thế nào miễn thân nam mối thôi là dương so mẹ dương tầm mơ nạ na đại liếp trong ai so cứ miễn thân nam mối cái hai bộ steroid nắng và dương đã tích tuốt ai ca bia là mô ai thôi là dương so ai dương cực tuốt ấy là o nè cái miễn steroid nhập bao cũng cái chó steroid nắng miễn là cái hai sẽ phliêm vẹp dùng vang đem vào chung đồ chơi đánh giá metazone, prednisolone, hydro, cortisone chán á đá kì pra xử mẹp cái hà anti-inflammatoire đồ chơi hơn
đôi sàn đồ nó protein cái thà ở liệt tổng bóng nó đôi ở liệt xì có bánh tay cái do mà xa xa bái đòi tích chút à dường bữa nè liệt thân nằm ở sau cái miền chiếc năng tích chút ba chân à khu thân nát nè đại mình vô lớn cứ anh đang hỏi sao bánh tay ở bậc biên chúng ta xóa xóa xa bên bậc biên xa hai bỏ dân liếp cho lá ai bác qua nó sạch đông dân xuất xuất sạch đông nẹ liếp mốc ra liếp luôn nói xóa bởi giặc hai bác ngay ở bàn khóc vì nẹ dân thòm mà đá tam thòm mà chia để thả ngay cái đạo bê dưới cổng chỗ tới bàn tay thở ngay tích chút nâng cứ sọc thiệp lõ bàn tay bình bán sạch xó nâng dân dưới chẳng hai bài dân nâng việc viên tu này tì cà phía viên tu này tì bình chân nhớ vì bố thì là ca các đá luôn dưới bệnh nhỉ tu này tì tốt ta chết đời xa sự to khăn này nâng đời xa rôm dưới sự kết thương sát khá khâm bông nâu tật có sát na đại nâu tật có sát phê viên miên rôm viên krat hai miên khăn viết chứ là xong bây tập ốt nâng khăn đau nâng khăn khéo bánh vi ách tục bàn sát ốt cứ tiệt tôn chẳng hỡi sao sắp bài dương miên bà giáo na bà giáo chân na hỡi bà dương mình ca phía bà dương mình thay thế dương đừng miên chữ đôi chỉ dương pra sạp bu lọ dương sạp át rồi ngay dương mình khu hai bế đôi dương thơ ngay nè đầy chùm riêng Michael Jackson đại quan lập bấy quan trời chạy thân em spức hai thái sắp bài quan đau vị thi nè cái thương bệnh của quan chị chung chiên khmer quan chào hỏi bàm sơ quan lập bấy nè nhóm có chỗ chất quan đại phân tế quan bàn slap đào xa khu thân lạc tại rương cái sắp bài nâng chẳng ngày nay chúng chú đó là chúng ngư phước năng chúng ngư phước nì sát cầm yên phước nì chỉ sát cầm của rú mới phước mà nữ cầm yên phước tạm bị sót tạm sắp bay tạm bị phânết nếu mà đại quật chúng chết khám áo bàn tay con mà phước chẳng dường khơi nhảy phượng nắng đào xa nơi sở toát epidem đài bệnh chân chiếc melanin nắng bị át tan bệnh chân mới tầm bấy nế kê qua khmer cầu khía cầu nế chạy má phượng chẳng chung ngư phước tẹp tôn nắng sở toát mối đài viên bệnh chân melanin nè chung ngư phước cả làng đào xa bốn đại sao yên đi tế nâng dường hai ở mặt tòa bút hai bị đám còn nơi cái lại thái lan nơi bà tế Afrik khảo rưu hào cái là khu thân á đó chẳng hãy đó là thường công kế miên tài lúc xùm lắc nha chào chẳng hai bàn sọc thân ấy ông ca sẽ hạp là chia chiết bằng ca tị bia nẹp phước đầm bay cà phê hay ở vùng của đại làm biên lưới tới cả một chút mà có thể hẹn gặp tới từ vua côn đang việc phượng ở hiện tông đại sọc thì là cái luôn sầm la cái thai chẳng ngày ấy đó thùng kê đó xa cung kê chán bị đá ứng cái hai thai chẳng ngày ấy lấy cỏ dương khẩm cà phê đang mà bị cái hai eridite nè là dân hạ thập bình tòa phút phút là hạt miến hai nhà nắng cứ chanh bình lưu thang ngay nè chanh bình lưu thang ngay á hai ai ngày cơ tới con xe xa bay đời xa là giống ultraviolet dân này không bình tất miến đẹp xa bay mối cả ultraviolet là dân qua cổ kinh nghĩa là UV đấy
bài kia miền sự toa mối thưa ao du vi đáng khai lấy bậc cá ba chia vitamin D chán chát chát đại cục cho ấn cái tài ca vitamin D tài ca calcium nè tài ca chiết khát tiết đầm bay chuối chân hai bàn chát chát kia ta tài khai phật bẩn lâm liên viêm mình cá ao cho ăn dương rừng mòn chán buộc phơi nắng ai bạc qua hai bạc qua từ chia chun cá sắc đắp mình xây lên chia cặp bàn tay bằng nhà ấy khác có sau tình trước khác có liên ban đôi kia đôi ai ban từ phơi cá chẳng mấy ban kia mình ao liên cá với xa tiệm tàu nằm ọc môn tiết xa bay dựng khơi ngay muốn nơi con khám mấy ạc toàn miền tỷ đọc bây lai khuôn bàn miền chẳng hai bán kia miền dựng chẳng ăn tha muốn lai khuôn tiệm tàu ọc môn tiệm tàu dựng khơi nè khá sử bố khăn bếp mục năng khăn khăn bàn môn chẳng hay tiệm tàu nằm ca sử mát bán ca tàu chia môn bảo xa mê rốt phía chẳng sử phí lục cổ chúng ta dừng phát mục sáng phết chúng ta dừng mình ban thai mình ban liêng à chiên lùm o xâm an đem làm với những ai tên chìa cừu thân á mê rốt bánh chủ ai chúng ta ca đại kịp khla chiên kế mà băng đầy mây chùm bó này một nàng cao lại nhắn kì cầm ơn nhé kì hào chùm ưu mũi cả trong bố phlên bít đôi xin ní cứ thả át sạch bởi vì nó thân nắm mình bán trầm trời ai muốn nó miễn thân nắm cho lại nha đại thiêm thơ lập chìa ba người miễn tạm bị thân nắm xa kẻ đốc xí xí khlin miễn thân nắm mùi đại tiết tâm nó bị tầm bình á kẻ rô á quý tạm dân hai bán chìa khơi nẹ lụa thân nắm môn thân nắm ấy ở lâu có về chả có quân tay ta dùng bao khiếm miễn tài khu bếp ai kết tế tế đại quạt dù chất mặt cô pra bê na cô pra dùng bố ấy chúng ta ai khu thích nát đôi khiếm dùng bởi điểm chẳng chẳng phước là vấn chịp dùng bao trong cá cứ phước càng đáng đại sở tọa mỗi viết viết mình thuê ơi melanocin đó mình thuê ở dưỡng bó từ 8 bụi dưỡng, bụi xo, bụi lương, bụi khẩm ẩu miệt chiếc khá áo khiêu tiết đó dương mừng cài dương mừng ấy sắp khá áo tới chiếc khiêu sắp khá áo tới chiếc ấy đòi xa chiếc phần toa môi môi nó được miệt chiếc môi lại thấy thử ai bò khá thử ai có hôm dương mừng ta sắp một cái này khi ông dọa tì hò chẳng hai phước miền nơi chủng ngư kẻ hai mami phê sắp đá chỉ châm cố đau tật đó cái hàm mà mì phê chẳng phước nâng cả tràn và nâng khăn nông thịt tế miền mũi khăn nông phải chia chút mà mớn bằng bớt bọt nè miền mũi đôi khi nãy dương đa tam phơi dương ấy dương ả xa thương chôn ca bần khía khía cọp mộc cọp ấy bố khía khai bình lưng sơn đa bình tử ngay ấy nè phước chẳng bà nhà phước nắng cứ khla chạy khỏi tay về con xe xe bay trời miền bàn ta trời ở xa chua cụ bẹt nè đạp bay kì ao dự bơ cụ bẹt xa xe bay kì ao dự bơ rồi biếm thương mây cùng ao dương bạc bơ hai môi tiết trong sự công dương dương thương mây cùng ao dương an xa đôi khía nạc thê ca đôi khía hay ca đại ruôn đại trong sự công nạc phước biến bà nhà tập bàn đàn tê chết sở đọc màu vĩnh phước chia chủ ngư mối tiệm tồn nâng sức bái hai tiệm tồn nâng sức tọa mối đã liên bình mùa hai tháng sở đọc tốt cao thịt cá melanocin đã vía gió vi phần liên bình tình mà ai ta chỉ bộ chẳng hãy bàn chìa sức bái dương mình yên tu nâng tì cao bí
tu nè ti thua vitamin D, tu nè ti bị chân như tu nè ti lẽ xa công đau dương ao sam sạch cùng pel tu nè ti hormone tiết đôi khi khai sự toát mal pi gì chân hai sáu bài chẳng học như tới tại thái mà sân chỉ dương sầm an giang na cả đau còn dương tới tại thái dương kết bên ngay cùng ao ta chạm bàn xó dương tập ra nam khla ai khu tập ngoan nôm sạp nãy dương tay tại khơi nè chạm bàn xó sẽ tại can môn chạm bàn xó sẽ là khu thanh bay mũi chiều dùng bòn và bọc nhóm tế bàn tay ở lúc tới tại kết khu này hai miền ai cái tiết còn chưa ra tay nè ai cái tiết thì hắn xa bay nè ai cái tiết xa bay yên tay một cú dùng bòn mình thay tế chùa kê tay cái ao dùng bòn dùng chẳng ca này lai được bọc nhóm một pi chụp người phượng năng miền tận đấy xong ở cuốn xong chụp riêng lia ở cô đại nhạc bàn sắp đặt này ca lai được bọc nhóm.